Balik. Nonton aja kita-kita pinggiran Jakarta. Lu gua baru dikit. Ah, ganggu gua aja lu. Channel MAS TV namanya. Ayo bareng-bareng. Pinggiran Jakarta itu kita kita semoga menghibur Anda semuanya. Pinggiran Jakarta itu kita kita komedi pemuda, gue juga boleh. Mat, siang-siang begini nih, yang enak kita merujak. Bagaimana, Mat? Wah, ya udah, sekarang lu beli buahnya. Gue yang beli buahnya, Nah, gue yang ngulek. Lu yang bikin sambel. Iya benar. Duitnya mana, Mat? Ya kan lu yang mau ngerujak, masa gua? Ya masa gua ngerujak sendiri, kan gua juga ngerujak, lu juga ikut makan, Mat. Iya, gua tahu, tapi gimana? Ya, gua juga gak punya duit. Ya, apalagi gua gak punya duit, bagaimana dong? Mat, ono ada mangga, Mat. Mana ya? Jus banget. No, mangga, no. Lah, iya, banyak banget gua nih. Bagaimana, Mat? Daripada beli, gak punya duit. Mendingan kita petik aja itu. Cakep. Mending lu yang naik, Gua yang naik, gua yang nangkep di bawah. Lu yang nangkep. Iyalah. Bener nggak? Lu ngeledek gua, Mat. Lah bukan begitu, Im. Lah kan lu bisa naik ojek. Lu kan tahu badan gua kayak begini. Kalau gua yang naik, kapan kenanya itu mangga? Mendingan lu yang naik dah. Iya juga sih. Ya udah, Ya, gue yang naik, lu yang naik. lu nunggu di bawah. Gue nunggu di bawah nanggapin. Nanggapin aja tuh. Beres, Mat, kalau gitu. Syukur-syukur mangganya yang jatuh bukan gua. Oh begitu? Iya. Ya kita petik yuk. Oh, siap. Waduh, ada yang nyolong mangga ono. Mat, cepetan lemparin. Im, sabar nih. Elah ketahuan orangnya nih, cepetan. Ini tuh gue lemparin tuh. Nih. Ah, lumayan. Ada lagi, Mat? Ada banyak, lu mau lagi? Iya, cepetan, cepetan. Tapi boleh nggak nih? Udah petik aja. Oke. Woi, apain lu? Wah, nyolong mangga lu ya. Aku bilang Bang Joki lu. Wah, jangan Bang, jangan. Iya, jangan, Bang. Ntar saya dimarahin emak saya. Bodoh amat, pokoknya gua aduin lu pada mampus lu. Jangan, Bang. Ini mangga buat abang dah. Wah, menyogok gua lu, kagak mempan. Kagak nih buat abang ini, saya tambahin satu dah. Ya, Kurang ini, satu lagi dah. satu lagi. Iya. Iya. Ini mari buruan. Dua nih, dua nih. Tuh, Iya, ngabisin. iya. Ya, tapi aman, Bang ya. Aman, yaudah lu Jangan diaduin ya. Iya. Iya. Jangan dihabisin tapi ya. Iya, Bang. Yaudah. Im, aman nggak Im? Aman, Mat. Udah, lanjut aja dah. Oke, Im. Lumayan, bakal di rumah. Mana lu pada? Pulang, Bang. Pulang, Mat. Lu udahan maksudnya? Udah. Oh gitu, yaudah, yaudah. Balik lu, Bang. Iya, gue seneng ya. Ya. Aha, jadi juga kita ngerujak, Im. Gua kagak sangka, Mat. Jago juga lu naik mangga. Gua, namanya juga gua. Coba tadi kalau gua yang naik. Jangan kata mangga, pohon bisa rubuh, Mat. Wah, yaudah. Yang penting kita sekarang ngerujak, ya Jadi nggak? ngerujak nih? Iyalah. Ih, boleh deh. Apa nih, Mat? Lihat, Im. Bang Juki. Nah, ini bagaimana ini? Mangga. Mangga. Masukin, masukin, masukin. Mat, Mana berdua? Kayak biji lu, satu gede, satu keris, krempeng. Dari sono, Bang, saya. Dari pasar. Sono apaan? Dari Punan, Bang. Tunan. Itu apaan lu yang di kantong? Apa sih, Mat? Ini jamblang. Saya habis beli tadi di pasar jamblang. Iya, cakep-cakepan nih jamblangnya. Arahnya ke sono. Bukan ke sono. Ada pasar sono juga, Bang. Abang kagak Sini, tahu. gua lihat apaan tuh yang kantong plastik. Sini. Jangan. Lu ngelawan lu sama aparat. Sini. Udah kasih aja, Mat. Juga mau ngeliat doang. Sini. Apaan nih? Jangan, Bang. Sini lu ngelawan lu sama aparat. Jamblang apaan lu? Ini mah mangga lu. Iya, Bang, Metik mangga. dari mana lu? Boleh beli saya di pasar tadi. Gua tahu nih mangga Bang Bening. Gua laporin lu juga lu. Bukan berdua, saya, lu. Bang. Kagak Bukan. lu berdua. Dia yang metik, Saya Mamat. Kagak bisa lu. Sialan lu ya, lu malah nyalain gua. Lu malah yang naik. Ya gua tahu gua yang naik, tapi lu kan makan juga. Gua kan cuma nanggapin doang. Ah, lu gua kempesin juga lu. Lah, jadi lu mau apa sekarang? Udah, bukannya begitu tunjukin dia yang ngajakin tadi. Udah, lu. Jangan pada berantem. Pokoknya ini mangga tetap gua bawa ke Pak RT. Mau gua laporin Pak RT. Udah lu, jangan pada berantem. Lu sih. Lah, kemarin perasaan mangga gua gulet masih banyak. Ngapa sekarang sepi amat? Pada kemana ya? Waduh. Ah, kebetulan noh ada si Daus. Daus, lu ngeliat orang yang metik mangga gua nggak? Kemarin gua lihat masih banyak. Lah, ono tadi barusan si Mamat sama si Boim. Si Mamat sama si Boim. Lah iya. Wah, kurang ajar tuh anak. Gua telepon Pak RT ah. Lah, barusan pergi dia orangnya. Kapan hari asal gua ngeliat berita pasaran gua isinya perampokan, kemalingan. Hah, kayaknya gua mesti waspada nih lingkungan gua nih. Si Juki mesti gua bilangin nih, mesti keamanan buat warga nih. Telepon. Wah, ini apa ya? Halo, Halo Pak RT, ngapa Beni? ini mangga saya ada yang nyolong. Ada yang nyolong mangga lu? Siapa? Kata si Daus, si Mamat sama si Boim. Lah, kurang ajar amat gua berdua ya. Ya udah begini dah, lu tunggu sono, ntar gua ke situ. Ya, Ya udah, tolong diurusin nih Pak RT. Iya, Beni. Ah, kagak boleh orang santai dikit, banyak ada aja urusan mesti gua keluar rumah. Si Budi mana lagi? Tugas dia ini. Mangga daripada gua kasih Pak RT, mending gua buat di rumah aja. Buat iseng-iseng lumayan. Woi, Juki, dari mana lu? Dan lu dari mana, Ceng? Gua lagi nyari buah yang seger-seger. Ada nih pas banget, mangga. Wah, kelihatannya manis juga, Juk. Dari tadi gua makanin mulu, Ceng. Bagus banget. Ya udah gua bayarin aja ya. Berapa duit? 20. Gocap. Ah, gua kan tahu modalnya kayak lu mah. Lu kalau 20.000 ke pasarnya, kelilingnya, bensinnya, capeknya, segala macem. Itu mah kalau orang yang bener yang ngomong begitu. Kalau gua mah tahu lu kan. Ya udah nih, daripada kagak. Ah, nih 20. Iya. Dah ya. Lumayan. Kasih ya, Ceng. Ya, sama-sama. Juki! Ya, Dari mana sih lu? Gua ke pos lu kagak ada. Muter-muter Pak RT, mantau wilayah keliling patroli. Oh begitu? Iya. Yaudah ikut gua. Kemana? Jangan banyak tanya. Ayo ikut gua dah. Ngomong mulu lu. Siap. Lah. Kenapa jadi gua yang nyupirin lu? Oh iya maaf. Gua, lu nyupirin gua. Ya udah, Nggak begitu inisiatif jadi orang. Iya, maaf RT ya. Salah Gimana mulu sih jadi. Lah. Lu di depan. Ngapa jadi gua sih? Oh iya Pak RT, iya turun Pak RT-nya. Lu kalau sama RT kagak ada sopan-sopannya lu. Iya maaf RT. Aduh, salah Nah, mulu. begini baru benar. Ini kemana nih kita? Ayo dah. Ngomong mulu lu. Udah siap RT? Siap. Oke. Ayo kita ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak RT. Lah iya Beni. Sampai udah begitu pun mangga lu. Maka itu Pak RT, saya kesel banget ini. Udah tahu lu sama malingnya? Kata si Daus, si Mamat sama si Boim. Terus kemana ke orangnya? Nggak tahu tadi kemana. Lu lihat Juki? Tadi sih ketemu si Mamat sama si Baim arah pos. Ngapa kagak lu ada sih? Mana saya tahu kalau dia maling mangga. Nah, lu dia orangnya. Woi, sini pada. Oh iya Pak RT. Lu ngambil mangganya ya? Ya maaf Pak RT, saya kira ini pohon gak ada yang punya. Bagaimana sih lo? Yang punya sebenih. Mana manggis ini? Nggak ada Pak RT. Nggak ada gimana sih? Pak RT jangan nyalain kita berdua doang dong. Tuh si Daud juga ngerasain mangganya. Kalau Pak RT nggak percaya, tuh periksa bok motornya. Perasaan juga. Siap RT. Ini mangga nih. Ternyata lu juga malingnya. Kagak bang, saya cuma dikasih. Ah, alasan aja lu. Iya bener bang, kagak. Ya alah Juki, wah nggak sempet dikasih gua. Brengsek bener tuh anak. Woi Juki, kebangetan lu. Mangga sepet tuh kata manis. Sini balikin duit gua. Wah, itu mangga yang dari gua bang lu jual. Iya. Wah, kagak beres lu bang. Balikin cepetan duit gua. Sini. Ternyata lu juga Juki ngakalin mangga gua. Wah. Hampir kena PA lu. Malu-maluin gua lu Juki lu. Maaf Pak RT, kirain mangga siapa? Wah, bohong Pak RT. Itu mangga Pak Beni. Sialan lu berdua ya. Maaf Bener-bener lu kebangetan emang les lu. Emang kurang ajar lu asli sundelan asli PH lu. Eh lu kurang ajar PH lu. Dasar lo hansip 3/4.